2500 барадхъахъхъӕнӕгӕй фылдӕр сӕ цӕст дардзысты чырыстон сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иуы Хуыцауы дзуарӕфтыды рӕстӕг ӕхсӕнадон фӕткӕвӕрдмӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады хисконды кусджытӕ ӕвдӕсӕм январӕй фӕстӕмӕ хӕсдзысты рад ӕхсӕвӕй-бонӕй. Барадхӕлдтытӕ ма бауадзыны тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады оперативон штабӕн уыд сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы ведомствойы кусджытӕ ӕмӕ уазджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан, Национ гвардийы ӕфсады разамонӕг Рӕмонты Эльбрус ӕмӕ ма ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ. Ӕхсӕнадон ӕдасдзинады мадзӕлтты тыххӕй йӕ разныхасы радзырдта ӕхсӕнадон ӕдасдзинады пъӕлицӕйы хицауы хӕдивӕг Сабанаты Альберт. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй доныскъӕфӕнты бынӕттӕ байгом кӕндзысты 34 ран республикӕйы 26 хъӕуы. Мадзӕлтты агъоммӕ сӕрмагонд службӕтӕ аргъуанты ӕмӕ сӕ алфамбылӕйтты араздзысты иртӕстытӕ. Уый фӕстӕ дзы мидхъуыддӕгты кусджытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ рад хӕсдзысты. Уӕлдай фылдӕр ӕргом аздахдзысты нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандонмӕ. Ӕрвылаз уым ӕппӕты фылдӕр адӕм ӕрӕмбырд вӕййы. Сабанаты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзуӕрттӕ бафтауынмӕ адӕм цы нысангонд бынӕттӕм цӕудзысты, уыдоны бахизӕнтӕ сифтонг кӕндзысты згъӕрагурджытӕй. Ӕдасдзинады ӕппӕт мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй ӕмгуыст кӕндзысты горӕты администраци, профилон министрад ӕмӕ ведомствотимӕ.